No i poszło. Witam YouTube'a. To jestem ja, Mikołaj, jak było widać w intrze, Niklaus. A to jest Wiedźmin, który jest nagrywany podczas sesji na żywo na portalu Xbox. Na portalu Hitbox o godzinie 12:42. Inaczej za 13:01. I no i co tu dużo powiedzieć. I gramy i zobaczymy, a w ogóle na początku takie małe, jak wygląda mój Geralt. Mój Geralt ma zaraz poziom 24. Nie ma mieczy? O co chodzi? Nie ma kuszy? Coś się podupcyło. Ma pancerz wojownika Frey, galoty zabójcy, rękawice topornika i buty ludów z gór. O i takie mieczyki. Tak tu się żyje. No. Witam cię, Spiraculustus. W ogóle witam serdecznie oczywiście wszystkich, którzy z tej czy innej przyczyny o tej godzinie zaawansowanej wielce mimo wszystko jeszcze nie śpią. Także wywar jest, idziemy zanieść go tej pani, temu panu. Tak? W czym rzecz? Musiałem sobie mikrofon podwyższyć. Jednak tej pani. Na razie. No elo. Elo. Mikstury gotowe. Narzędzia też. Dobrze. Wesemir, Wyciąg z hakorośli na uśmierzenie. Wyciąg z fiuta. Przepraszam, ale Robiłem to już. mi się nasunęło jakoś. Eskel. Otwórz mu żyły i wstaw kaniule. A ty, Geralt, ustaw eliksiry w podajnikach. Gotowe. To otwieraj zawory. Kolejność dowolna. Boję się, matko, to jest taka wielka odpowiedzialność. Teraz na mnie spoczywa i boję się, że zrobię coś źle, a to jest dla mnie ważne, żeby nic nie zrobić źle. Dobra, podam mu perz. Środek znieczulający zadziałał? Gdyby nie zadziałał, ból doprowadziłby do szoku i śmierci. Czyli wszystko w porządku? Nie, ale w normie. Podaj następny eliksir. Nie mogę patrzeć, jak mały brzydal się męczy. Miałem nadzieję, że już nigdy nie będę musiał tego oglądać. To po co zachowałeś ten stół, co? Dla jaj. Geralt, następny eliksir. Dlaczego ja? Czemu nie możesz tego zrobić sama, moja droga czarnowłosa sukwo? Oesicefyn! Co teraz? Teraz wystarczy czekać, aż eliksiry zrobią swoje. Co może zająć całą dobę, albo i dłużej. Wy możecie po prostu czekać. Zgadza się. Ale ja muszę utrzymać zaklęcie stabilizujące. Organizm Umy nie jest tak plastyczny jak ciało chłopca, więc bez tego by... Eskel, przepraszam. Czy mógłbyś... Pójść po szmaty się robi. Nie wierzę, że to robimy. Ścieramy żygi z podłogi? Nie. Próby. Jeśli to jest Ciri,
Jeśli to zniszczy jej organizm albo pozbawi uczuć. Myślałeś o tym? Nie myślałem o tym. Znaczy... Coś mi przeszło przez myśl, ale tak inny trochę. Czyli ja jej wierzę. Yennefer wie, co robi. Oczywiście to baba, ale na jej pewno. wierzę. Ale czy my wiemy to, co ona? Mówiła ci, jaka jest szansa, że to się uda? Panowie, podłoga czystsza nie będzie. A mnie też trzeba wytrzeć. Ja wycieram. Nie obraź się, ale wolę, żeby to zrobił Geralt. Rozumiem. Ha! Też bym wolał, żeby to był Geralt. Będzie minigierka? Nie było. To normalne? Tak. Ciało Umy rozpada się od środka. Kiedy to się skończy, trzeba je na nowo uformować. Albo umrze. W waszym Nie no, to przypadku spoko. podawało się mutagenu, ale my użyjemy zaklęcia. Ej, Jen, przysypiasz. Co? Nie. Wcale nie. Też tak miałem parę Wcale razy. tak. Też jak To grałem. zrób coś, żeby mnie przesypiała. Mogę cię uszczypnąć. W cycka. Może później. Teraz mów do mnie. Opowiedz mi coś. Opowiadałem ci, jak Jaskier kupił mi miecz. To było w Kerak, tak? Tuż po tym, jak... Mieliśmy przerwę. Moje miecze gdzieś przepadły. Mniejsza o to, jak to się stało. Jaskier koniecznie chciał, żebym miał broń, więc uznał, że sam mi ją kupi. Przyszedł cały w skowronkach. Najprawdziwsza wiroledańska stal. Tak tanio, że to prawie rozbój. Tak No i było. oczywiście przy pierwszej paradzie Klinga poszła w drobny mak. Byłem tam. Obudził się. Pora zdjąć klątwę. Szybko. Przygotuj filakterium. Co? Jak? Chwila... Aha, wiem o co chodzi. To takie puzderko. Kaniatat. Nevit. Sevir. Koal. Arriva. Endir. Nie, nie! Nie pozwolę na to! Geralt, żółty flakon, w mojej torbie. No nie! Cicho! Słuchaj. Ja się tu sram, żeby... Nevit Sevir. Koal, koal, kaniatat. Nevit, arriva, endir. Geralt, otwórz filakterium. Kanitat, taronanede, dis. Ło! Avalach. Znasz go? Elf NL wiedzący. Aha! Gdzie jest Ciri? Ale jaja. Ukryta. Wyspa Mgieł. Ale nie jest tam bezpieczna. Dziki gon. Czego gon chce od Ciri? Jej krwi. Starszej krwi. Żeby otworzyć bramy. Nie możemy do tego dopuścić. Nie no wiadomo. Jak zwykle.
Gdzie jest ta wyspa mgieł? Wszędzie. I nigdzie. Co ty Słuchaj, dupcy? nawiedząc. Nie odczarowaliśmy cię, żeby się bawić w szarady, więc... Arwein, Arwein, Syren. Czy to jest... Na Skellige. Płyń za nim. We mgłę. Śpiesz. Byłem już na Skellige, zaś mam tam wracać. Próbowałem ją chronić, ale klątwa. Gon nie znalazł wyspy. Jeszcze kwestia czasu. Ale poza wyspą zwietrzy trop. Od razu. Geralt, dość. On jest cały czas o krok od śmierci. No to zróbże coś, babo. Wyjdzie z tego? Nie wiem. Jak widziałeś, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Odczarowałam go, ale... Próba zniszczyła jego organizm. Gwałtowne skurcze palców, brak reakcji źrenicy na światło. Widziałem to już wiele razy. Zbyt wiele. Toksyny trwale uszkodziły jego system nerwowy. Nawet jeśli się wyliże, to... Rozumiecie? Ja tak troszkę, znaczy, że koichnie. Jadę po Ciri. Chwila. Nie uważasz, że jesteś nam winny odpowiedzi? Skąd znasz tego Avallacha? Co Ciri z nim robiła? Yennefer wam wyjaśni. Dość powiedzieć, że powinniście mieć go na oku. To nie jest przyjaciel. Może nie, ale skoro Ciri mu zaufała, to i my powinniśmy potraktować jego słowa poważnie. Słyszałeś, co powiedział. Kiedy zabierzesz Ciri z tej wyspy mgieł, Gon podejmie jej tron. I co wtedy? Przesrana. Aż co wtedy? Zobaczy się to nie, no będziemy czekać, będziemy czekać. Będziemy na nich czekać. Z mieczem w ręku. Tak. Czas, żebyśmy ze zwierzyny stali się łowcą. Jak Geralt odnajdzie Ciri, przyjedzie tu, a Gon za nim. Będą myśleć, że nas zaskoczą i srogo się zawiodą. Wydamy im bitwę w 5 osób? W sypiącym się zamku? A mamy inne wyjście? Poza Babo. podsuwaniem czegoś, co i tak jest nieuniknione. Przystojniak mógłby ściągnąć jeszcze parę osób, które potrafią robić miecze. Albo magią. No tak zrobię. Dobrze. Sprowadzę tu Ciri i sprzymierzeńców. Jest parę osób, u których mam dług wdzięczności. Jakieś fajne dziewczyny. I no o jednym. Same. A wy co będziecie robić? Zajmę się Avallachem. Bez magicznej opieki umrze na pewno. Ze mną ma szansę. Niewielką, ale zawsze. A my z chłopakami naradzimy się, jak powitać nieproszonych gości. Dobra, czas się zbierać. Powodzenia i pozdrów od nas jaskółeczkę. Wracaj szybko, Geralt. No i proszę państwa, i jest 24 poziom i tak to wygląda. Nie wiem, do której będzie stream i teraz mogę już odpowiadać na pytania. Staram się nie dupcyć fleków podczas cutscen, znaczy podczas dialogów, bo to jest nieprawidłowe. Teraz mogę sobie rozwinąć postać. Wow, ale to przywaliło. Im Augenblick. Okej. To się jeszcze nie odblokowało. Tak, instaluję DLC. Już mam wszystko poinstalowane. Czy instaluję je na bieżąco? To się przyda. Także DLC jest poinstalowane. Ale zanim przejdę tutaj do
tak zwanej części głównej, to pragnąłbym tutaj zrobić jeszcze parę innych rzeczy. Mianowicie kuknąć w poboki. Gdzie ja patrzę? Gdzie ja patrzę? Tu. Poszukiwania. Takie, to jest proste. To już bym mógł robić. Zlecenia. 24. To by szło. To by szło. A, czarta bym teraz rozdupił letko. To by szło. To by szło. Dużo jest do robienia. A z poboków to muszę na Skellige. To bym mógł zrobić w Nowigradzie. To bym mógł zrobić. W sumie jest dość sporo. Dobra, także najpierw zrobię sobie zlecenia. I zacznę od... może od czarta. Nadrobię czarta. Opada mi mikrofon. Chociaż z dwojga złego, żeby mężczyźnie mikrofon opadał, nie jak... wiadomo. Jak łun. Na to jeszcze przyjdzie pora. Cześć Sniffer, witam. Co was skłoniło, żeby nie spać? O porze idealnej przecież do spania. No tak, jak facetowi opada, to dużo koncernów, dużo różnych się spanie jest dla słabych. Tak, to prawda. Studia skłoniły. Mnie skłaniają na przykład, żeby spać. Dużo. A, ja stąd muszę gdzieś wydupić. Cześć Sawyer, witam. Witam. Dobra, my są w Kermorszczen, a to jest tu. Ja sesję już kończę. Ostatni egzamin pojutrze. Jakbym mieszkał w akademiku, to bym powiedział, że w tej sesji chociaż pościel zdałem. No a tak to... Odczarowanie niewiele. było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed dzikim gonem. Avalach, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł. Na Wyspie Mgieł. Cześć Farbozu. Kurde, nie umiem tego mikrofonu jakoś dopasować. Egzamin z mechaniki i wytrzymałości, czyli będziesz mechanicznie wytrzymały po tym egzaminie. Przynajmniej tyle. Patrzcie, jaka ładna wieś. A ja idę pokonać bestię. O, u mnie sesja słabiutko. Słabiutko. Powiem szczerze, że... Summa summarum mi nie wyszło. No, z paru egzaminów byłem z dwóch egzaminów byłem zwolniony, to przynajmniej tyle. Ale wdupiłem. Dobra, teraz na spokojnie. Kimnąć. Teraz tak, przyjmujemy twarde narkotyki.
A, już w sumie mamy. Można by jeszcze zarzucić coś... Zarzucić coś na miecz. Srebrny. Nie mogę. A, bo to się pije. A, to się pije, dobra. Drakonidy. No to nie jest drakonid. Dobra, poradzimy sobie tradycyjną polską, śląską znaczy metodą. 2 eliksiry tups. I... dobra. Jest. No chodź. No hono. Jak to mówią bandyci, jest O kurwa. Myślałem, że pójdzie trochę łatwiej, szczerze mówiąc. Całkiem spoko... Całkiem spoko się pali. Ale... Już nie aż tak dobrze, jakbym chciał. A jakbym go zaczarował? Dobra, jak nie pierdolnie, to jest raczej kapa. Tego motywu nie próbuję. No coś tam mała, ale... Jakbym go rzucił tym, to go zaczadzi. Troszkę po pupce dostał. Dobra, jesteśmy na półmetku, można powiedzieć. Troszkę ognia. Franca się regeneruje. Dlaczego? Dobra. Mały miszung. Ciach. Kurde. Ognia. To go... Dobra, to go bierę. To go bierę. Ale to mnie też boli. Super strzał. Ładny unik. Ogień. Dobra, i w zasadzie umarł. Kurwa. Nie wierzę, ja tu jeszcze umrę. Jo. Ej, widzieliście to? Jakbym normalnie kojfnął, to by był taki umfal, że... Ło. Co się z nim działo? Beka z typa, cześć Lotar z Lotaringi. Tak, u mnie są sami ludzie. No, u mnie jest elita. Jak to się mówi... Zebrałem tutaj... inteligencję internetów. O kurwa, bym się zabił teraz. Czy ktoś w ogóle... Ej, ale jaki miecz z niego zajebisty wypadł. Czajcie to? 315... 3T. Warto było go zabić. Baroni, baroneci, no, mnie są wszyscy. Muszę coś fajnego w niego dać. Na pewno siła ataku, na pewno krwawienie i na pewno moc znaków. I miecz idealny, proszę państwa.
Widzicie, jak warto robić te questy? Taki fajny miecz teraz mam. Ten się rozmontuje. Na dodatki. Dobra, ja miałem zjeść sobie. Ja miałem sobie zjeść dobre mięsko i dobre wątroby. Jedz, Geralt, jedz, bo chucherko jesteś. Kartofle zjedz, mięso łostow... Znaczy na opak. Mięso zjedz, kartofle łostow. Patrzcie, jak pięknie. Ja tak teraz popatrzę przynajmniej, jak tam jest pięknie, bo dzisiaj cały dzień deszcz padał. To przynajmniej sobie popodziwiam pogodę w grze. Cudowną zresztą. A w ogóle nie zapytałem standardowo, czy live działa prawowicie. Czy są jakieś może problemy z jego odbiorem? Czy może coś jest nie tak? Nie zadbałem, a widzicie, kurde, późna pora i... Tak średnio bym powiedział. Tak średnio bym powiedział. Piksele, ale piksele to już nie moja wina. Piksele to jest niestety wina tego, że hitbox wykrywa tylko, znaczy na hitboxie maksymalny bitrate to 3500. To jest dość niski bitrate i pikseluje. Także czasem mogą być piksele właśnie owe. Tak? Pozbyłem się czarta, który grasował w pobliskich lasach. Walczył z biesem o terytorium i dlatego był taki agresywny. Czart i bies. Co to? Potwory się zmówiły na naszą wioskę? Myślicie, że więcej ich będzie? Nie sądzę, ale rozejrzę się jeszcze po drodze. Dzięki. A tu mam sakiewkę dla was. Wszyscy z wioski się złożyli. Dziękuję. Bywaj. Ha, no i tak się robi. Proszę państwa. Wielki biznes. A zanim ja ruszę do głównych, to muszę wszystkie sobie... Dogryziesz czy połykasz? To trochę nietypowe pytanie jak na takie małe dziecko, musicie przyznać. Ale dobra. I teraz zrobimy sobie następne zadanie. No, na YouTubie w ogóle. Na YouTubie bitrate jest... No, na YouTubie jest słaby bitrate. Mogliby powalczyć taki bitrate jak ma Gamersite na przykład. Tam filmy są praktycznie bezstratne, bo... Normalnie zobaczylibyście, jak wygląda film wyrenderowany albo nagrany. Jaki jest piękny i ostry jak żyleta. A potem jak wygląda na YouTubie, to jest niebo a ziemia. Także po prostu, no... Smutna sprawa to jest. Zniszcz gniazdo i zabij młode wiwerny. A to w zasadzie... To było trudne mocno, ale może teraz się uda. A nóż, dobra. Pajtkę chleba i kozaczy. To jest... A jeszcze zrobimy sobie to. Cześć Grzechu. I tu było jeszcze jakiś czy wykrzyknik. Pytajnik, to nie pytajnik. Widzisz tu jakiegoś potwora? Nie? To idź stąd, wiedźmina nam nie trzeba. O, kolego, to... Nie widzę, bywajcie. Widzę, nawet kilka potworów. Gdzie? Grzemił, no słowo daje. Głupszy jesteś niż połeć słoniny. On nas ma na myśli. Grzemił. Myśmy są zwyczajne ludzie. To ty jesteś mutant, przybłęda parchata. Dalej chłopy na niego! Ino nie parchata, ino nie parchata. Tacy mądrzy, patrzcie. Patrzcie, patrzcie na to. Jak z raluchów jadę. Patrzcie, ciap, ciap, z ognia, ciap, ciap. Widzieliście kiedyś tak szybko zrobiony quest?
Płody muzyczne z wieśkiem w tle, całkiem możliwe. Z tym, że mam jedną strunę, mi brak jest w gitarze, ale... Bez tego też idzie. Dobra, to było najprostsze zadanie w dziejach zadań. W ogóle cześć namiestnik, witam cię serdecznie. Prawa autorskie to nie są żarty, potem rano ci wdupia do domu. ABW i idziesz do sztumu. Cześć, o Matko Boska, witam. O Matko Boska. Kamerki nie ma, bo mój ryj taki niewyjściowy. Nieogolony jestem. Wolę tak, a nie inaczej. Że to wszystko idzie na YouTube'a, to nie chcę, żeby tego kamerkę właśnie, na kamerce musiałbym zrobić tęczowy filtr z kuli zatwierdzenia małżeństw homoseksualnych w Ameryce, a nie umiem zrobić takiego filtra, także no, sorry. I'm sorry, I'm late. Tak mnie uczyli mówić w podstawówce. Kopalniany, mogłoby być. Dobra, zaweziem... Tak, proszę państwa. Ciężkie narkotyki. Geralt przyjmuje. Jakbyście jeszcze tego nie wiedzieli. W ogóle poszedłbym do fryzjera, zrobiłbym mu jakiś fajny fryz, bo mam te dodatki sobie pościągałem. Nie wiem, czy zauważyliście, że ostatnio są same bóle dupy w internetach. O Batmana, o małżeństwa. W internecie nie ma spokoju. W internecie nie ma spokoju. Ogniem, ogniem. No nie powinno być to takie trudne. Jesteś paskudny. A ty, Geralt, jesteś piękny. Walczenie fair. No ale... Ej, ten miecz ogłusza teraz. Ej, koleżanko, a gdzie ty? Co ty robisz? Już? To nie one zaatakowały tych ludzi. Wiwerna królewska musi gdzieś się tu czaić. Wiwerna Trzeba kurewska. zniszczyć gniazda, bo znowu Powiadasz, się Geralt? Z kurewską wiwerną nie ma... Nie ma żartu. Żdzidy. Jebiem. Jebiem. Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć. Rozdupcymy to, zaroski. Problem, szluz komunistyn kaput. Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć. I na koniec obrotu. Poczekaj, aż przyleci wiwerna królewska. Tego mi tylko brakowało oczywiście. Bo po co bez wiwerny, jak można z wiwerną, no? Pranaturlich Jawol. No i se ściągłem sam to na łeb. A widzę, że ona ma wyjebane na to, że ja do niej walę z tego. Mocno. Spadnę na dół. O!
Ej, czy widzieliście co tutaj właśnie zaszło? Ale bydle, jak się to nazywa? Wiwerna królewska. Smok Zazwyczaj wawelski. nie są aż tak wyrośnięte. Mam dziary jak popek. Napadając ludzi na trakcie. Znaczy te sznyty. Jak was zwą, panie? Geralt z Rivii. Geralt z Rivii. Będzie co dzieckom opowiadać. Mikołaj z Bytomia. Ciekawe, czy ktoś wyznaczył nagrodę za przyniesienie trofeum. No ale to było troszkę proste, mi się wydaje. No tak to jest właśnie, jak się wraca do zadań, nie? Nie ma tutaj, nie skaluje się tutaj poziom trudności. Także od początku wszystko jest jednakowe, albo trudne, albo łatwe. No i ma to takie efekty, że na początku kupy zadań nie idzie zrobić, ale też potem jak się wraca do wielu zadań, to one są strasznie łatwe. I tutaj właśnie udało mi się zademonstrować wam, drodzy widzowie, taki przypadek. I w sumie to takie, to jest dobre, bo mam już zrobione te trudne rzeczy, to teraz tak sobie wracam do tych i robię taki fast easy X. Dziki na jednego strzała. Znaczy to tu jest tak łatwe, bo na Skellige na przykład... Na Skellige na przykład te wilki mają 15 poziom. Nie jest tak łatwo. W ogóle powiem wam, że pograłbym sobie w tego Batmana, no ale... Działa jak gówno. Mówiąc metaforycznie. Żeby nie wpadło mi ABW do domu, poprawiam się. Mi działa jak gówno. Padadam, padadadadadam, tadadam. Myślałem, że to niewidzialna ściana, a to był kamień. Panie! Panie! Weź pan. Nie jesteście z baronu. Mistrzu Wiedźminie, na słowo. Bo może Aha, to bym jest inny. zlecenie dla was miał. Zaginęło paru naszych ludzi i... Myślę, że ich spotkałem. W jaskini na północ stąd. Zaatakowała ich Wywerna. Jeden nie przeżył, ale pozostali powinni niedługo tu wrócić. Psia kość. Nie trzeba było się rozdzielać i samych ich puszczać. A ta Wywerna... To wyście ją ubili? Samo jeden? Nasi Sobie. przyjaciele jakoś nie Sam chwapili ino się jeden. pomocą. Nie zająknęli się nawet też o zapłacie. Sam tukej ino jeden. A skąd mogę wiedzieć, że prawdę mówicie? Możemy razem poczekać, aż wrócą, ale wtedy dorzucicie mi jeszcze opłatę postojową. Nie, nie trzeba. Jeśliście skłamali, bogowie was osądzą. Panie, ja jestem Wiedźmin. Ateista. To dla was. Dziękuję. Bywaj. A patrzcie tam jako. Co z tymi chłopakami, co mają prowadzić kupców do Oxenfurtu? Nie wiem, nie Patrzcie jaki fast exp. Ja będę milionerem za moment. Szczęścia, No, zaraz będę musiał wykonać telefon, także na chwilę was opuszczę. się rozejrzeć. Ale spoko mi tutaj idzie. Ja mam już dużo pieniążków i zaraz będę miał 25 poziom. Ej, znalazłem jeszcze lepszy miecz. Is this real life or is this just a fantasy? Ej, poważnie, anatema. Ale jest lepszy, ale... Chyba nie wiem, ogłupiałem. Nie no, w sumie jest lepszy, jakby w niego władować te wszystkie bariery, to jest lepszy. Biera. To jest co chwila, to będą co chwilę lepsze mecze. Ma problemy? Ja bym teraz potrzebował w ogóle człowieka, który mi to wszystko wykraftuje, zdemontuje. I do takiego człowieka udam się... Do kasztelu to nie chcę.
A do miasta pójdę jeszcze do Golaca, zrobię sobie jakiś fryz fajny. Bądź szybki, albo zadecyduje los, to jak w życiu. Musicie być szybcy, bo zadecyduje los. Chociaż, jak pewnie już wiecie, albo jeszcze nie, są momenty w życiu, szczególnie mężczyzny, kiedy nie opłaca się być wybitnie szybkim. Witaj, Szurex, witam cię serdecznie tej pięknej... Jezu, jaki dzisiaj jest dzień? Z nocy z niedzieli na poniedziałek. Nie dałem się wyprowadzić z równowagi. W ogóle pięknie ten rynek tu wygląda, jest taki żywy. Ja idę zadzwonić i zaraz do was wrócę, zostawię was z muzyką. Gdyby nie piraci ze Skellige, już dawno płynęłabym z powrotem do Port Valis.
wpłynęłabym z powrotem do Port Vanis. Piraci ze Skellige już dawno płynęłabym z powrotem do Port Vanis. Dobra. Sorry, że tak długo, ale teraz mogę wam
Coś wam za to opowiem. Opowiem wam za to historię nieprzeciętną. Opowiem wam... Nie odchodźcie, nie grają. Zagrajcie mi proszę jeszcze ten kawałek. O, właśnie ten. To proszę po jednej nutce. To pani buja tutaj dziecko do tego. O, cześć Diction. Bo ja, co mi tak spadło jakoś tego, łonego. No, już rośnie z powrotem. Coś się zdupiło, ale już wróciło. I co chciałem powiedzieć? Opowiem wam... Dobra, bo ja tak stanę w miejscu i wam opowiem. Gdzieś odejdę od muzykantów, bo mnie zagłuszają. Opowiem wam... O tak, tutaj przy panach pod drzewkiem. Opowiem wam, co mi się śniło wczoraj w nocy. Śniło mi się w ogóle, że jestem żołnierzem Wehrmachtu i tutaj niedaleko na cmentarzu się strzelam. I złapali mnie polscy partyzanci i mnie prowadził jeden polski partyzant na placu i ja mówię w ogóle, tu moi rodzice mieszkają i może by tak do mnie nie strzelać. A on nie, musimy pana rozjebać i w ogóle. I zaprowadzili mnie pod taki transformator i tam stoją polscy partyzanci i w ogóle, że mnie zaszczelą. A ja mówię, no dobra, no rozwalą mnie tam. Dopiąłem se mundur i oni także, no tak co tak we Wehrmachcie służysz? Ja mówię, no muszę we Wehrmachcie, bo mi matkę do obozu wywiozą, no przecież nie mogłem, nie. No to musimy do Wehrmachtu iść w Bytomiu, przecież ja stąd jestem. A oni, no to nie bardzo. Ja mówię, no to zajebią mnie, no dobra. No ale mnie nie zajebali. Jeden mi dał po pysku, jeden mnie skopał. Napisali coś mi na czole i puścili mnie. I to był tak realistyczny sen. W sensie... Jego wysokość Radowid to król srogi. W sensie, nie w tym sensie, że że... Czemu mi padł live? Coś się dzieje podłego z live'em. Nie dotykaj mnie! Dziwnego się coś dzieje z transferem. Skacze do jakichś tych... do 10 000 kilobitów na sekundę i wraca. Nie wiem czemu tak jest. Penisa, nie wiem co mi tam napisali. Ale to... Sen był bardzo realny, w sensie myślałem, że to się dzieje naprawdę. No i całe szczęście, że nie Sowieci, bo by mnie pod ścianą od razu. Witam znowu. To pod co? Sienku. Masz dla mnie jakieś ciekawe zamówienie? Chcę, żebyś mi... Pokaż mi swoje towary. Pokaż mi swoje towary. W ogóle jak to brzmi. Pokaż mi swoje towary. Ja sobie rozbiorę, proszę pana, na części owy miecz. Tnie stream? A spróbujcie odświeżyć, bo tutaj pokazuje, że nie tnie. Także proszę spróbować odświeżyć sobie stronę. Niestety nie moja wina. Siema tnie. Bywaj. Nie chcę przerywać tego łonego nagrywania, ale jak będzie trzeba, to zaraz to zrobię. Jak bardzo trzeba będzie. Tnie dalej? Mówcie, odświeżcie sobie i mówcie, czy tnie, czy nie, bo... Może hitbox w środek nocy jest, to robią jakieś prace tam, no to by było dość nawet logiczne w sumie. Że... o tej porze, a nie o innej. Nie ma świeczki. Witam znowu. To co? Masz dla mnie jakieś ciekawe zamówienie? Jeszcze chcę ci sprzedać... Pokaż mi swoje towary. Barachła.
Nie po odświeżeniu. Dobra, zaraz to spróbujemy zrobić. Zaraz to zrobimy. W zasadzie już to zrobimy, dobra. To poczekajcie, ja zrestartuję. No okej. I wracamy. I teraz jeszcze tak, naprawię sobie to, co mam do naprawienia. Żeby nie chodzić ze zepsutym tym, jak to się mówi, rynsztunkiem, bo to ujma na honorze każdego łowcy. Właśnie grasz w wieś, Geralt. Co za przypadek? Przypadek? No nie sądzę. Nie sądzę, co by to był przypadek. Bywaj. Jo nie wierza w przypadki, jo wierza ino w spiritus. O, cześć Mit, nie mam kamerki, mam taki pysk zblazowany. Nie dotykaj mnie. Dobra, patrzcie, super miecz. Miecz dla prawdziwych mężczyzn. Nie dla kobiet. Nie dla kobiet i innych. Dobra, a czy pamięta ktoś z was, gdzie był Golac? Golac, po śląsku zwany Golacem, ewentualnie względnie po polsku fryzjerem. Zaraz się zatrujesz. Z francuskiego fryzjer. Po niemiecku fryzjer. Po angielsku baba. Bo hairdresser. Hairdresser. Ty żeś naharał na mnie. No źle i ty. Ciesz się życiem odmieńcze. Póki możesz. Zaraz ci naharką na pysk. Gdzieś taki mądry. Czy wiecie, jaka jest Golac sam Kto wie, co za zbir ludzi morduje? w Łonym Mieście? Bo chciałbym Geraltowi zrobić jakąś fajną wela na głowie. Niewykluczone całkiem, że będzie to tak zwana Dauerwela. Zwana ponoć po polsku trwałą ondulacją. W ogóle jaka piękna kamieniczka. Mógłbym mieszkać w takiej, albo w takiej. Ale w takiej jest cudowne to jest. Piękna nasza europejska architektura, kultura zachodu, łacińska cywilizacja. Nie tam barbarzyński wschód i inne tam. A karawana nie jechałaby drogą przez... Gdzie jest Golac? Gdzie jest Golac? Bo on się nie pokazuje na mapie chyba. No niestety nie pokazuje się na mapie, ale ja wiem, że on gdzieś tutaj... Gdzieś przy rynku. Czy może ktoś z was... Czy może ktoś z was kojarzy? To jest zawarte. Tam jest szynk, idzie się napić biera. Nie chce mnie się żyć. Temu się nie chce żyć. A mi się chce żyć, i o... Jest barber. Barber hairdresser. Ups, ja chyba izby pomylą. To przepraszam. W tym momencie wydupią. Jestem Wiedźminem. Proszę mnie obciąć ładnie. Witajcie, panie. Panie Balwierzu. Czego wam trzeba? Masz brzytwę i nożyczki? To dobrze. Ostrzyżesz mnie. Ostrzyżesz mnie. Chcę przyszczyc brodę, to po pierwsze. Ile opcji. Wąsy i brudka. Nie podoba mi się. A włosy w ogóle, ile ty... Wygląda jak jakiś Pedro teraz. Co najmniej, a nie Geralt. Co to jest elfi buntownik?
O lol. Pokaż się z tym, Geralt. Bywaj. O Boże. Jak to w ogóle... To w ogóle nie pasuje. To nie jest Geralt. Ja Geralta znam. Nie, panie kolego. Witajcie, panie. Czego wam trzeba? Kolego, zmień mi ten fryz. Dobrze. Ostrzyżesz mnie. Ostrzyż mnie, bo nie mogę z taką... Cześć Wrzasku, dobrej nocy, czym się? Muszę to zmienić, pana, dajcie pokój. Się zgolimy całkiem. Patrz, jako młody Bóg. A, jest pysk szarmancki, ładny. Teraz fryz jakiś. A niezbyt długie rozczesane? Ej, powiem wam, coś w tym jest. Taki trochę Viking. A, w sumie inaczej. Trochę taki emo. No, ale tak całkiem ciekawie. No? Zawsze 10 lat młodszy, dosłownie. Może i więcej, jak Geralt tam ma no już dużo lat, to... Ja no spoko w sumie, taki inny. Mniej słowiański, bardziej zachodni. Bardziej taki mówię, taki wiking skandynawski. Wuj, albo rycerz z Rzeszy. Spoko. Jak z anime. Fajnie mu się tak żywka kolebie. Warto było wydać na kartę 1,5 kafela, nie? Warto było, nie mówcie, że nie. Dobra, robimy dalej. Robimy zlecenia. Zrobimy teraz sobie tajemnica wieść coś tam. A to jest... O, pana, jak to jest daleko. Idziemy kajś... Sam tutaj... do znacznika, bo... Wiecie, nie będę tyle dupił... Na koniu rajtową. Bo bych tego konia zażnął chyba. Cześć Diction, czym się? Dobrej nocy. Niech żyje, żygać mi się chce po dzisiejszym. Jak brudkę zapuści, to już w ogóle będzie przystojniacha. Kaj to je. No, nie umiem to znaleźć. Czy to, bo to jest kajś indziej? Nie no, sam tukaj. Ej, czy ja jest ślepy? Ja, Jerzek ślepy. Proszę Państwa, zbliżamy się nieuchronnie do 2 w nocy. Gratuluję wszystkim, którzy tu ze mną czuwają, ze mną i z Gerwantem z Rygi. Bo to już nie jest Geralt z Rywi, z takim fryzjem to jest German z Rygi. Że oficjalnie prześciwam go na Germana z Rygi. Ja się jej pytam, jak tego pijaka nauczyć rozumu? Jak? No, i dostałam. Teraz pogadajmy z innymi Germanami, mianowicie nilfgaardzkimi. Co cię sprowadza? Widziałem wasze ogłoszenie. Kto może opowiedzieć mi o potworze? Ja mogę. Nasz patrol zaginął na południowym brzegu Morzycka i próbujemy ustalić, co się z nimi stało. Morziska. Dlaczego uważacie, że to robota dla Wiedźmina? A jakoś na tak. południe stąd jest wieś ceglarzy, Stegny. Ostatnio uciekli stamtąd prawie wszyscy mieszkańcy i opowiadają o potworze, który zabija ludzi.
Redańskie patrole nie zapuszczają się w te okolice, a zwykli bandyci nie napadają na cesarskie wojsko. Zatem zostaje tylko jedna możliwość. Bestia. Ani chybi. Sprawdź, co stało się z zaginionym patrolem. Cesarstwo wysoko ceni życie swoich żołnierzy, więc jeśli dobrze się spiszesz, możesz liczyć na nagrodę. Panie, jak mężczyźni. Chciałbym dostać więcej niż proponujecie. Patrząc na jego ryj, na dużo go nie naciągnę. Oszalałeś, zabójco potworów? Też tak jakby miałem To nie rację. jest organizacja opieki nad mutantami. Zel rasista bezczelny. Tyle możemy ci zapłacić. Spuścił z tonu. Zgoda. Sprawdzę, co się stało z patrolem i czy w stegnach rzeczywiście grasuje potwór. Dobrze. Dobrze, a nawet powiedziałbym... Bardzo dobrze. Co ty do mnie powiedziałeś? Zaciągnąć się chcesz na ringu? Tak? Tak? Co on do mnie? Jedno po swojemu, jedno po naszemu. Znaczy nie, że po śląsku. We wspólnym. Czy mogę tam dopłynąć łodzią? Jomusza. I no nie taką. Bo jak mnie swędzi ucho. Co to za wojska okupacyjne? Ehe. A mi się skojarzyła ta piosenka. Ehe. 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 I know you want it. I know you... Nie, bo mi zaś zgłoszą prawa autorskie. Jak za ładnie zaśpiewam. No co tu niby są pokazane za alchemię? Coś chyba na mapie poknoliło. Coś się znowu psuje, co się psuje, co się dzieje? Bo ja widziałem jakieś mikrościny na OBS-ie, ale takie... Znaczy nie ściny, spadki klatek takie, na przykład do 28. Nie wiem czemu tak jest, coś tam nie wyrabia. Ja nie mogę przywyknąć do tego Geralta. Mogłem mu brodę zostawić. Bardziej taki by był mięski. A, jak to mówię, broda... Nie, broda nie dupa, odrośnie chociaż... O Jezu, no nie demony, nienawidzę. Nienawidzę. O kurwa mać. No tak. No tak. Dobra. Przeczytam sobie od razu, potem zapomnę. Edgar kojfnął. W nie do końca wyjaśnionych okolicznościach. Dobra, ale to potem. Teraz mamy tutaj zadanie. Co tam tak robi? Mam wrażenie, że mnie coś śledzi.
W ogóle najlepsze jest to, że w Wiedźminie nie ma maksymalnego poziomu. Można nabijać i nabijać i nabijać. A poziom wrogów nie rośnie, nie? Bo nie ma skalowania i... To jest ciekawe. Zaś demony... Tam, gdzie są góle. A, góle srule to... O kurwa, ale 23 poziom. Papa. Mój miecz podpala. W ulotce nie kłamali. Jest tam ktoś żywy? Doskonale. Jeśli tak, to może wyjść. Jest już bezpiecznie. Wiedźmin. Co tu się stało? Nilfgaardczyki przyszli. Plądrowali. Szukali kosztowności, jakby nam się tu przelewało. Kto ich pozabijał, bo przecież nie wy. Ja tam nic nie wiem. Pewnie te bestie, coście je wybili. To byłby pierwszy raz, kiedy góle przyszły na ratunek w wiosce w opałach. Tylko czekać, aż zaczną znikać zlecenia z tablic. Jak było, tak było. Po co drążyć? No, na chuj drążyć. Ktoś mi zapłacił, żebym drążył. Kto ci niby zapłacił? To moja sprawa. A teraz rozejrzę się tutaj i lepiej nie stawajcie mi na drodze. No, Geralt, jakiś ty groźny. Geralt groźny. To była nierówna walka. Nie miał żadnych szans. Marne szanse. Szczęki zdolne zgnieść pancerz. Geralt detektyw. Są normalnie motywy jak z L.A. Noire. Nawet straszna muzyka się włączyła. Straszne. O, i mroczne. Rzucone o ziemię z dużą siłą. Krwotok wewnętrzny. Zapach krwi jest nadal silny. Powinienem iść tym tropem. Nie, Geralt, do czego cię to zaprowadzi? No niczego dobrego. Tam nic nie ma. Ślady prowadzą do tego domu. Co tu się stało? A co się miało stać? Nadal coś wam grozi, a ja jestem jedynym człowiekiem, który może usunąć zagrożenie. A ja tam nic nie wiem. Posłuchaj, głupcze. Kłamiesz. Jeżeli mi nie powiesz wszystkiego, co wiesz, wszyscy możecie zginąć, nie rozumiesz tego? Weźmiesz za to odpowiedzialność? Pod wsią są tunele. Tunele? Ruiny po elfach. Wygrzebujemy z nich różności dla handlarzy z Nowigradu. Nikt nie spodziewał się złego. Odgruzowaliśmy jedną komorę, a tam spała bestia. Poprzewracaliśmy stemple, co byś strop się zawalił, ale nie pogrzebaliśmy monstrum. Bardzo sprytnie, proszę pana. Jak wyglądało to monstrum? Pod ziemią ciemno było, nie widziałem. A jak zabijało Nilfgaardczyków? Uciekłem i nie patrzyłem. Nic nie wiedzą, wieśniaki. Dawaj klucz do drzwi. Chcesz tam wejść? Nie. Przeleję wosk przez główkę klucza i wywróżę, co siedzi pod ziemią. No dawaj! A teraz Ja powiedz pierdzielę. mi, czy się mylę. Jakie wice. Dokopaliście się do leża potwora. Zasypaliście wejście, ale Nilfgaardczycy otworzyli je na nowo, gdy szukali skarbów. Bestia zabiła czarnych i wróciła do legowiska. Chcieliście ich pochować, ale smród śmierci zwabił gulę, a potem zjawiłem się ja.
Tak właśnie było, nie inaczej. Teraz ja zejdę na dół. Gdybym długo nie wracał, uciekajcie. Zabicie drzwi gwoździami nic nie da, bo z tuneli na pewno są inne wyjścia. No to Geralt, pocieszyliśmy wieśniaków, na pewno. Wybornie. Strzępy futra. A Ekima hibernowała tu, póki chłopi jej nie obudzili. Łopanie, Ekima, ja już niejedną Ekimę zakimałem. Czajcie, Ekima zakimałem. Śmieszne żarty, co? Levelowałem, 25. Kurde, drzewko dopiero na 26. A co, chyba pójdziemy w tego? Chociaż nie wiem, no tak. No jest 5, 5, 5, 5. A tym strzały to się... Strzały się obeszczały. Wieśnik miał na imię Bytomir, tak? Nie zauważyłem, ciekawe. A w ogóle ja muszę się kimnąć. Bo nie mam eliksirów. A bez eliksirów w bój to idzie tylko głupi wuj. To na pewno wiecie. Te deski najwyraźniej można podnieść. Geralt, ale ty jesteś... Cześć Igor, dobrej nocy. Ledwo przyszedł, już idzie. Co to za gość? Przebita zbroja i rozerwane tętnice. Gościu dostał zawału po prostu... Jezus Maria. To są jakieś tunele. Tutaj się zagubię zaraz. Tam już coś syczy. Aha. Coś tu będzie. Sam jakby nie było, to by nie było zadania takiego. O. No, bardzo ciekawa sprawa. Powiem wam, że ciężkie to zadanie nie było. No łatwo, łatwo. Wszystkie te zadania, co się do nich wraca, teraz będą już takie łatwe. No, wiadomo jak się ma ten, a fabularnie jak stoję, znaczy no nie wiem jak to określić, na razie robię sobie... Czuję, że się dzieją ważne rzeczy fabularne, to na razie robię sobie wszystkie zaległe poboki, wszystkie zlecenia i no... Te co tam nie doprowadzą mnie o nerwy jakieś wielkie. A co te trofeum robi? Trofeum... Gdzie jest... To jest to? Doświadczenia, to wolę te szanse na odcięcie kończyny. Ej, zaś lepszy miecz. Oj, to taki fajny dość. Biera. Tylko muszę sobie załadować jakieś fajne... Cześć Kostas, witam.
Dobra, wyciągnę z tamtego i załaduję do tego. Not a problem. Ale pięknie się na placu zrobiło, patrzcie. Widzieliście, to już nie ma się co kłaść spać. We Wiedźminie już dzień. Bogowie! Wyszedł żywy! Pod ziemią hibernowała Ekima. Była stara, pewnie spała tam przez stulecia. Ekima? Wampir. Nie będzie was już niepokoił. A oderżnęliście mu łeb i przebiliście serce kołkiem? Zrobiłem co trzeba. Nie zapuszczajcie się więcej do tych tuneli. Ekimy nie są samotnikami. Dobrze się spisałeś, ale płacić nie musimy, boś sam powiedział, że wynajęli cię inni. Wtedy niech ci zapłacą. Bywajcie. Kurde, jakiś... Co za ludzie? Co za ludzie? Geralt na koń. Tak, taki powrót do wieśka. Miałem grać go prywatnie, ale mówię, a mogę przy ludziach porobić po boki. Gdzie jest koń? Co ty? Głupi. Masakra. Dalej, Płocka, dalej! Jedź, jedź, jedź. Ten koń czasem robi takie rzeczy, że... Powiedziałbym, że koń by się uśmiał, ale no to by było nie na miejscu. Mówiąc o koniu, mówić koń. Dobra, przepłynę sobie, co mi zależy. Sport to zdrowie. W ogóle powinny rosnąć jakieś te takie współczynniki, jak kiedyś w GTA, wiecie. Wytrzymałość płuc i w ogóle. Fajna woda, nie? Taka czarna, nieprzejednana. W sumie to ta woda trochę wygląda jak nie woda w tym momencie. Wygląda jak jakiś taki... Jak jakiś płyn. Taki gęsty. Pogoda się zdupczyła. A, tutaj było zlecenie dziady. Przypominam sobie. Dobra, już podpłynę łódką, bo mi się nie chce zaś drałować. Patrzę, co mi nie idzie. Ja, dobra. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichę niestety. To zrobi doskonale wiedźmińskim opowieściom. Był sobie Geralt, który żywił się wyłącznie deszczem. Nie no, żartuję, kto się żywi deszczem. Pił jeszcze wódkę i jadł mięso. Ta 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 ta. Tak było. Barbarzyńcy. Co cię sprowadza? Przychodzę w sprawie zaginionego patrolu. Byłem w Stegnach. We wsi grasował wampir. To dlatego nie wrócili. No, bez to. Tak, nawet grupa żołnierzy nie da rady Ekimie. Pożegnamy ich z honorami. A ty zasłużyłeś na swoją nagrodę. Weź to.
Abyś spróbował mi nie zapłacić. To bych cię szarpał. Dobra, potrzebuję wyciągnąć sobie, panie Kowalu, Kowalu, ulepszenia. Pokaż mi swoje to. Z mojej broni niepotrzebnej już. Mianowicie z tej ładnej. Ale to by było na tyle. Bywaj. Dobra, i teraz sobie do tego zamontujemy... A w sumie Quen używa, aha, to nie mogę. A dobra. Szansa na krwawienie zawsze spoko. To jest... Ja miałem głupi żart w związku z okresem tym damskim, ale... Powstrzymia się. Coś ty powiedział. Słyszałeś o brygadzie Grihet? Tacy jak ty tam służyli, nie ludzie. Słyszałem. Zaciągnąć się chcesz na dringu? Teraz to po polsku. A przed chwilą to po niemiecku mówił. Słyszałem. Co by jeszcze sobie machnąć? Tu mogą być problemy. To w zasadzie... To jest głupie zadanie, strasznie nie lubię, tego nie będę dotykał jeszcze. Ale na przykład to bym mógł sobie zrobić. No to zaś jest daleko, Fes. Fes a Fes. Szybka podróż do... Jest miasto, stolica rozpusty. Strasznie mi się też ten rynek tutaj w tym mieście podoba. Taki majestatyczny. To, że palą ludzi na stosach też jest spoko. O! Super koszulka z nutrią. Zachęcam do zakupu koszulek. Przykład koszulki z nutrią. I w ogóle jest nowa dla subskrybentów ikona. Z nutrią właśnie. Nie wleś. Widziałeś tych biedaków, co z Welen uciekli? Ja nie umiem do niego przywyknąć w tej fryzurze. Chyba wrócimy do standardowej. Jest jakieś mało wiedźmińsko. No dobrze. Po prostu mi to nie pasi. W nim. Kurt Dysart. Lumpen proletariusz. Ja z każdej koszulki dostaję bodaj... Czy to zależnie od ceny. Na przykład jak koszulka kosztuje 39, to ja dostaję 9. Tak? Hrabia Kurt Dysart? W sprawie ogłoszenia? Chcieliście wynająć Wiedźmina, tak? Tak, ale nie byle łachudrę. Słyszy się różne opowieści o tych obłąkańcach ze szkoły kota. A ty z której jesteś? Nie będę go kłamał, jestem wilkiem. Ze szkoły Wilka. A tak, dobra szkoła. Znałem jednego wiedźmina stamtąd. Barnaba? Nie, jakoś na B. Zresztą nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Baltazar Gąbka. Niedawno nabyłem posiadłość na wschód od Nowigradu. Za bezcen, bo sprzedawca bardzo się śpieszył. A teraz się dowiaduję, że budynek ponoć jest nawiedzony. To by tłumaczyło ten pośpiech. Ja tam w duchy nie wierzę, ale moi ludzie mówią, że w nocy budynek się trzęsie, aż tynk leci i nawet ziemia się rusza.
dałoby się coś z tym zrobić? Tynk się trzęsie, ziemia się rusza. No wyprowadzić cię ze Śląska. Najpierw ustalmy wysokość nagrody. Słucham? Jeszcze nie wykonałeś zadania i już upominasz się o pieniądze? Wolę się upewnić, czy w ogóle opłaca mi się tym zajmować. Przyjeżdża taki do Nowigradu i od razu przewraca mu się w głowie. W dupie mi się Więc przewraca. ile według ciebie będzie mnie to kosztować? Panie, to są miliony monet. Mogę zaproponować za tyle. A Zgoda. poszedł na to, patrzcie. Jebany. Mogłem to sprawdzić. go więcej wydoić. Jak tam trafić? To bardzo proste. Do posiadłości przylega sad, a dom łatwo poznać. Ściany są popękane. Tu masz klucz. Życzę powodzenia. Mam nadzieję, że zaś się okaże, że tam zamieszkały jakieś... Kręcisz rifski włóczęgo? Ja ci zadanie wykonuję, patolu. W dupie jest te winogronka, a nie mnie będziesz szkalował. Mam nadzieję, że się okaże, że to jakieś tam iscury zamieszkały albo coś, a nie prawdziwy potwór. Potwór z potworowni. Duch z duchowni. O, przepraszam. Wydupił jak... Zakręciło mnie w kicholu. Dziękuję. Dziękuję. O! Ej, w ogóle wiecie, co mi przyszło do głowy? Znaczy, to bardzo dziwne pytanie, ale... Widzieliście kiedyś kichającego murzyna? Ja tak właśnie uświadomiłem, że... Widziałem murzynów w dużej ilości sytuacji, ale nigdy nie widziałem murzyna, żeby kichał. Trochę się go boję. Ten tu jeszcze dycha. Niech se zachowuj się, Wiedźminie. Czasem jeszcze... O, ten daleko jest. Bez ciebie już się nie dorwałem. Się pojada na koniu. Możemy poczekać aż zdechnie. Ja się nie śpieszę. To ten koń zaś odjebebywał. Owieczki. No, Ferbozu, to dobrej nocy i życzę ci owocnego zaliczania. Czy chodziło mi o murzyna w ogóle, generalnie? Nie, nigdy nie widziałem, nawet w telewizji. Chyba, tak mi się wydaje. Nie przypominam sobie. Cześć leniwiec, witam cię o tej... No, nie oszukujmy się. Nie tak szybko. Dość późnej porze, bo... 25 po drugiej. Więc to jest ten nawiedzony dom. Bardzo ładny domek, mieszkałbym. Pałacyk w zasadzie, piękny. Szykowny, wielce. Wyzgerny. Gryfny, piękny. Faktycznie. Cały dom się trzęsie, ale gdyby to był jakiś upiór, Najwyraźniej mieszkańcy zaatakował. uciekli stąd w pośpiechu. Aż cały dom chodzi. Czemu tak późno? Późno wcześnie, przecież zaraz będzie... godzina i będzie słońce wstawać. Obrazy na ścianach raczej takie nieciekawe, jak z horrorów. Po co mi te książki? No dobra, wiem po co, posprzedaję. Ktoś rozsypał sól. Pewnie, żeby odpędzić upiory. Bezsensowny zabobon. Za popon.
32 osoby aż siedzą o tej porze, to jest masakra. Ja myślałem, że z 5 osób. Także pozdrawiam wszystkich dzielnych oglądających. Przez to pęknięcie przedostaje się powietrze. Coś tam jest. Ale co? Ta ściana wygląda na dość cienką. No to Geralt, co się robi w takich sytuacjach? Wow. Tego się nie spodziewałem. Od dawna nikogo tu nie było. Ja już sobie ciągnę miecz. Tam coś łazi prawdopodobnie. Wygląda na dziennik. Przeca to są jakieś... Przeca, to ja już gadam. To nie jest korzeń żadnej zwyczajnej rośliny. Musi być magiczny. To jest magiczny korzeń. Kiedy twój korzeń nie płonie... Wiecie jak to jest. Albo nie wiecie, oby nie. Może za długo, za długie. Koniunkcja sfer. Ja mogę czytać tylko krótkie dzieła. Żywiołak ziemi. I to dość potężny. Jest gdzieś głębiej. Muszę jakoś otworzyć przejście. Żywiołak ziemi. No dobrze, niech będzie i żywiołak powietrza. Mam tom, to sobie poradzę na pewno. Tak. Tu jest woda. Tu jest... coś tu jest... Wajcha. Uruchomił się jakiś mechanizm. Some sort of mechanism. Otwarły się, ale jaja. Dobra, jest żywiołak, to może być dość ciężka walka, coś mi się wydaje. Prawie udało mu się uwolnić z magicznych okowów. Jeszcze parę dni i zacząłby pustoszyć okolice. A, on jest zawarty. A, ja mam dezaktywować barierę. Gdyby nie ta podpora, sklepienie pewnie już by się zawaliło. Aha, ale mógłbym to zrobić tak sprytnie, prawdopodobnie. Geralt, proszę cię, ładuj. Ja tutaj widzę bardzo sprytny... Tylko czemu mi się nie udało? Sklepienie miało się zawalić. A może jeszcze ta kolumna? Jeszcze ta. Chyba też się ten żywiołak zabugował, mam wrażenie. Czyżby jego konar nie płonął? Dobra, sam go zabiję. Nie jest zaś taki mocny. Jest dość mocny. Ale nie aż tak. Dostał krytykala. Następnego. Nie oczekiwałbym, że żywiołak będzie płonął. Poziom trudności jest prawie najwyższy. Znaczy,
No ten trudny w każdym razie mocno. Aj. Piłka zmyłka mi nie wyszła. Z czym by go tu... Może tak. W sumie to nie głupie. Aj, ty trochę zjebałem. Troszkę. Żebym się nie zatruł tymi. A jak być go tak... Coś tam. Łatwy żywiołak, bo ma niski poziom bardzo. Ja mam już dość wysoki, no jak na ten moment. Co on żyje? O. No i tak to się plecie, proszę państwa. Życie Wiedźmina. Ej, zaś lepszy miecz. To się nie opłaca po prostu dawać ulepszeń do tych mieczy, bo za chwilę znajdujesz lepszy. I ten ma proszę 230, jest dużo lepszy. I zaś muszę wyciągać ulepszenia i przekładać. Jest strata hajsu, ale przy każdej bestii dostaję hajs, także summa summarum wychodzę na plus z dobrym uzbrojeniem i z hajsem. A także w sumie okej. Największy ząg miałem na początku gry, jak kupiłem kurtkę za wszystkie pieniądze, a potem poszedłem do lasu i znalazłem lepszą. Za darmo. Masakracja, jak mówi młodzież. Czysto masakracjo. O, pana, dobra. Wo ist mein Pferd? Mein Pferd ist hier. Zwolnij, chłopcze. A co to za... A to jakiś obnośny wędrowiec. A zagadam. Witajcie! Pokaż mi swoje towary. Co to jest? Same ciulstwa. A kupujesz wszystko. Mam do sprzedania dużo niepotrzebnych książek. Dobra, teraz zostawię, żeby nie było zaś, że Wiedźminy to nic nie czytają. Ale... to mogę sprzedać. Dużo niepotrzebnych ciulstw. Dość drogich zresztą. A jego nie stać, to jest borok. Coś tam dość rzeczy ciężkie. To je posprzedaję. Dobra. Elo. Bywaj. Bywaj, cieciu. Dalej, płotka, dalej! Dalej, płotka, dalej. Siup. Przez pola, lasy i inne, wiadomo co, wygibasy.
Dobrze, że mam tak ulepszonego konia, że tak powiem. Jakkolwiek by to nie brzmiało, ulepszony koń. Mój koń jest bardziej lepszy jak twój. Coraz więcej ludzi, chyba ludzie już do roboty wstają. Patrzcie, a na horyzoncie Malbork. Pięknie. Jedź, Płotka. A gdzie jest, gdzie jest dywan? Gdzie jest dywan czerwiony, że wrócił rzech? Nie ma tu miejsca dla takich Wachmajstry. Zachowuj się, Wiedźminie. Czerwiony tepich na zol. Czasem jeszcze... O, idę do Golaca, bo nie mogę przywyknąć. Taki żech mu udupił fryz na głowie. Nie mogę teraz się nań patrzeć. Golacu, róbcie mnie. Balwierza szukacie? No, toście dobrze trafili, zapraszam. Opierdolę wasz mój za pół ceny. Ostrzegłbyś mnie? To jest, jeśli ręce ci się nie trzęsą. Znaczy, nie było mowy o żadnym opierdalaniu, ja tylko chciałem być ostrzyżony. Długie rozpuszczone. Nie o to mi chodziło. Jak to nie o to? Ostrzyżony wasz mość? No, ostrzyżony. Przecież nic mi nie zrobił. Równiusieńko jak spod linijki, że tak powiem. Coś ty mi zrobił, facet. Przecież inną fryzurę. nic mi nie zrobił. A ja chciałem zostać starostą Mahakamu. A proszę. Zamiast tego strzyga jakiś oberwańców. Kolego. No pana, ale... No fajnie. Dzięki. Zaraz ci tu tego. Nie mogę atakować. Masz, obesraj się. Strzyż se bez przyrządów, złodzieju zasrany. Jak stąd wyjść? Wypuść mnie. Gwałciciel. Pomocy. Malwersant. Zobaczysz. Naślę sanepid. Się obejstrasz swoimi czarnymi praktykami. O! Czego tu szukasz, sadysto? Padosadysto. Co za ludzie? Co za ludzie tu mieszkają? Ej, a w ogóle to są koziołki z Poznania. W sumie wyglądają bardziej jak koniki jakieś, ale... Ej, to był murzyn? Dlaczego mi gównem śmierdzą? Nie, i no brudny na pysku. Ty mój, chodź, niech no cię wycałuje. Oczywiście mam nadzieję, że jeżeli ktoś z widzów jest czarnoskóry, to nie postrzeże tego jakiś rasizm. Żaden rasizm nie został... No racism was given. To tak wrzeszczy. Co ty wyczyniasz? To był gwałt. To był najszybszy orgazm na świecie. Cześć Igor, dobrej nocy. Lumpen proletariusz. Tak? Dowej hajs. Nie powinno być więcej problemów z tym domem. Mały remont i można się wprowadzać. Naprawdę? W takim razie cena posiadłości właśnie skoczyła w górę. Co tam się właściwie działo? Łopanie. W podziemiach Co był tam się nie uwięziony działo? żywiołak ziemi, który próbował się wydostać i przy okazji prawie zaburzył dom. To dużo lepsze niż duchy. A te podziemia da się jakoś, bo ja wiem, umeblować? Trudno powiedzieć. No zobaczymy. Ach tak, twoja nagroda. Proszę. Dzięki, panie. Znowu się tu kręcisz? Dzielę się. Oj, Geld wpadł do kabzy. Zaraza. Zzz. Chyba
Dostałem zaś coś nowego, też z tego trzeba wyciągnąć sobie dodatki. Chcę sobie ten miecz zrobić. Potem i tak pewnie dostanę lepszy, no ale... Ale cóż. Bogowie. Ładnie, co? Nie mówcie, że nie, wiem, że tak. Dobra, ja jeszcze sobie pójdę do... A właśnie, tu jest bank. Tu jest gdzieś bank Vivaldiego. Tak? Tu? Tam jest bank Vivaldiego. Skaczę jak pojebany. Wymienię sobie pieniążki. Czym mogę służyć? Mam trochę pieniędzy, których... Dobrze trafiłeś. No, po co mi waluta, której się nie używa? Chłopski rozum, no. Dobra, pan mi zrób coś. Miecze pierwszego sortu! Pokaż mi swoje towary. Pokaż mi, kotku, co masz w środku. Rozmontuj mi ten mieczyk. Batman ładniejszy i lepiej chodzi. Spoko żart. Mocny, że tak powiem. Mocny dowcip. Ktoś by mógł się nie kapnąć, że to żart. Bo sama sytuacja jest... tak se zabawna. Nawet może w ogóle. Bywaj. Patrz tam jako. No i teraz tak, to jest stalowy, czyli jak najbardziej przebicie pancerza. Ale też... moc znaków. No i siła ataku. No i piękny mieczyk, który będziemy za moment rozbierać, bo przyjdzie jakiś lepszy. I no dalej chciałbych znaleźć trzeźwego golaca, co by mnie ogolał. Nie szwendaj się tu. Naprawdę, sytuacja jest raczej mocno żałosna. Witam, panie Krzysio. Czemu pan, panie Krzysio, nie śpi o tej porze? O tej porze porządne ludzie śpią. Pan chyba jest nieporządny. W sumie mógłbym zrobić sobie teren sztunki. Ale mi się nie chce. Chyba te poszukiwania to będę na końcu robił, bo to jest takie dość nudne. Cześć Akstret, witam. Szczęść Boże, szczęść Boże. A, to już bym mógł zrobić. Rynsztunki są najlepsze. Czyli kali się robić. No dobra, to zrobię sobie, ale nie teraz, bo to jest takie średnio ekscytujące, bądźmy szczerzy. O, dużo mógłbym robić już tutaj. Dobra, to zróbmy jeszcze sobie to. Miecze i pierogi. To w tym mieście to akurat. Tak się miło gra i tak się miło gada, że aż się nie chce iść. Chleba nie ma, pieniędzów nie ma. Ej, ale w ogóle powiem wam, że... Nic dobrego. Nie wiem, kiedy ostatnio była taka sytuacja, że grę wycofano ze Steama, bo była zdupiona. To chyba nie jest za częsta sytuacja. Ja w sumie to sobie nie przypominam czegoś takiego, żeby gra była wycofana ze sprzedaży, bo jest ciulata. Ja to jest... Bo wiadomo, twórcy nie chcą się przyznawać nigdy do porażki, nie? A to jest raczej jawne przyjęcie się do porażki i to jeszcze chyba w najgorszy z możliwych sposobów. W sensie dla twórcy, nie? Były łatki, wiadomo, dużo łatek i tak dalej, no. Był już fail przecież z Assassinem, ale takiego czegoś to jeszcze nie było. A, po zmroku miałem przyjść. Czego tu szczerze lądowy? Witaj. To tutaj? Witaj, Wiedźminie. Kawałek dalej. Gotowy?
No ja, idźmy. Prowadź. Doskonale. Tędy. W ogóle nocą to cudownie wygląda, jak tam w tle ze światełka z okien. Człowiek króla żebraków nazywa się Cyna. Co o nim wiesz? Syna. Niewiele. Łatwo się denerwuje, więc targuj się ostrożnie. Potrzebujemy go bardziej niż on To jest fryzura, nie wiem, nie, taką udupiłem, nie podoba mi się za bardzo. Masz wulgarność wypisaną na twarzy. Wulgarność wypisaną na twarzy? Jesteśmy wulgarni, a najbardziej ten z pociętą gębą. Gdzieś to słyszałem. Coś mi to godo. Miałeś być sam, Elfie. Kto to jest? Kumpel. Troskliwy przyjaciel. A tak, dobra. Jest tak. Otwarty konflikt z Tasakiem musi się szefowi opłacić. Oferta jest jedna i nie podlega negocjacjom. Zaskocz nas. Stała dostawa żelaza będzie was kosztować 50% zysków. O kolego, nie, muszę... żydowskim targiem. Potargujmy się. Damy wam 25%. Kim ty jesteś, żeby dyktować warunki królowi żebraków? 35% to ostatnie słowo. Czy u mnie się na kolegę mówiło funfel? Nie, raczej nie. Kolega to raczej kolega. Dobra, już nie będę bardziej tragował. Niech będzie. Niech będzie. Przyjmujemy ofertę. I tak spoko. Ale może czas już do domu, Elfie. Nie ma co przeginać pały goryczy. Zgoda. Interesy z wami to przyjemność. Oj, Cyna, coś ci się pojebało po pijaku. To teren Tasaka, lachociągu. Lochociągu, pado. Dobry element, będziemy się prać. Zaraza, to kto? Ciulony. Szybko się dowiedział. Co robimy? Ej, coś im dobrze idzie. Takie małe ciulicki. Tak pierą. O, a ten ino nie skuszy, ino nie kolego. Wow. Kusza to oszustwo. Kuźwa, no ale Geralt, proszę cię. Wejrzysz się. Zrób się hopym. A, jeszcze więcej ognia. A. Geralt, szybko! Co? Aha, wydupiamy, dobra. Ile są mięso w dupie? Akurat. Mogę to zjeść od razu. Po co ja to do tego? Nie wiem, też głupi jestem. Ostrożnie! Tam też mogą być. No to co? No to co ja mam robić? Decyduj się, facet. Ostrożnie! Tam też mogą być. Dobra, no zjem se i idziemy się prać. Ostrożnie! Tam też mogą być. OP shit będzie. No nie no, jest lepszy od tamtego, ale ci mieli wysokie poziomy akurat. Ostrożnie! Tam też mogą być. Jezu, zawrzyj sznupa, frajerze, bo mnie nerwujesz. Trzymaj się, Real. Dobrej nocy. Ostrożnie! Tam też mogą być. Zaro dostana do głowy. Muszę już iść tam, bo mi głupieje. W sumie Za nie. mną. Zwykły miecz. No chyba już spokój.
No nic, mam nadzieję, że nam się to opłaci. Czyli możemy liczyć na wasze dostawy? Za kogo mnie masz? Dałem ci słowo czy nie? Ale na waszym miejscu bym sobie załatwił obstawę. Z Tasakiem nigdy nie wiadomo. Mógłbyś nam dać kogoś do obstawy? Niestety kilku gnojków Tasaka przeżyło. Pewnie już wie o wszystkim. Ja nie mam ludzi, żeby wam zapewnić ochronę. Na waszym miejscu to bym na razie nosa nie wychylał. Dzięki, Cyna. Ale w końcu szefowie się dogadają i będziecie mieć spokój. Trzeba tylko przeżyć do tego czasu. Co teraz robimy? My tu gadu, a wspólnik ci nawiał. Zaraza. Ej, czekaj! Powodzenia! No beka. Hattori, zaczekaj! Co to za numery? Taki odważny. A w ogóle, jak tutaj jest pełno ludzi w nocy. Mam kutasa jak kiełbasa. W sensie tak pachnie intensywnie? Najsłynniejszy zamtusz w Nowigradzie to Pacyfora, ale jest jeszcze Hattori! Jesteś tam? Otwórz! Nigdy w życiu! Daj mi spokój! Nie wygłupiaj się, wpuść mnie. Wywij to sobie z głowy! Ja się stąd nie ruszam przed Midinverne! Wybacz, Geralt. To był błąd. Wchodzić w interesy z tymi bandytami... Trochę na to za późno. Król żebraków załatwi ci dostawę i co wtedy? Czym mu zapłacisz? W co ja się wpakowałem? Geralt! Musisz mi pomóc! I o nic nie muszę. Nie, nie muszę. Jestem wiedźminem, nie ochroniarzem. Właśnie! Mógłbyś mi poszukać ochroniarza! Geralt, błagam, zabiją mnie! Masz kogoś konkretnego na myśli? Jest taki najemnik, Sukrus. W Jeziotrze przesiaduje. To stary pirat ze Skellige, który kiedyś mi pomagał. Wielki jak stodoła. On się nie wystraszy nawet tuzina tasaków. Nie możesz sam z nim pogadać? Rozstaliśmy się trochę poróżnieni. To znaczy domagał się premii, a ja... Nie zapłaciłeś mu, świetnie. I co? Mam na to jeszcze teraz pieniądze wyłożyć? Na pewno się dogadacie. Geralt, nie zostawię mnie tak. O, jaka bida. Masakracja. Ale w sumie do tego fryza już przywykłem. Nawet nie ma zły. Dobra, moi państwo drodzy, nie wczytaj. Ja sobie zapiszę. I w tym momencie już pożegnam się z tuberami. Ci, co oglądają na YouTubach, jak doszli do tego momentu, proszę łapkę w górę, docenienie wysiłku.